Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Háfez Ataullah sábe 2017 mazé tanácok mariyaré, 20-30 cán gáñthi mariyaré, ek kuarot mazé duniyar kut háñsarir mazé tuli de félaiye. Háfez Ataullah sábe tanácok maribar agottú honó ungís no accíl. Bangladecót mazé fathi goródde ítarar honó hóbor uddúa no accíl, ungíse no accíl. E Thúnkinna, Lezauddina, Niyesolinga, baade Emonga, Temonga no hoddin honnúa. Ítarar honó añára Rohingya no sinitám. E Thúnkinna, Thúnkinna hoddin, Lezauddina, Niyesolinga, Tolinga iín 2017 agottú becá-becí maincé no sinito, iín hodún hoçiyar manúic. Hontú asmit mazé eçé aiyaré koumor ham gorér buli hoór. 2016 mazé Háfez Ataullah sábe 20-30 cán gáñthi mariyaré laçí cuça loi ek kuarot mazé kut háñsarir mazé tuli diye. Kut háñsari hín mazé kuttár de honnúa, Lezauddina, Niyesolinga, Thúnkinna, baade endilla endilla aró latta latta bicí asé. Háfez Ataullah sábe bisar tuli diye, uitará de asé mokoddima bar. Héçe bútore ekkín ekkín ham ófan lagilé baade Rohingyare jenosaid tenosaid goijjé, tuáñrare de asé bisar loi diya foribó. Héen teén hoilé mottor e Lezauddina, Thúnkinna, Niyesolinga baade ítarar fúañijja aijja zedún asé, híinottú de asé boda tontona háñsorote. Rohingyaye de, Rohingyare de dec de félaibo Háfez Ataullah sábor andare. Hén hoiyaré de asé háñsorote alinge anaçiye no añçe de feçe bútore. Noóile ettór anaçi hotá honódin uggúa gura fol uddá no hoibó. Bangladecót mazé hé yari hoódde íba loi baade, yari no hoódde íba loi aró zule hoóde, baade aró zali kille hoóde, itará hoóde Rohingyare hoóde, Rohingyalla ham gorédde no. Yián hoónor maáni óilde baade duniyar kut háñsarottú ze honó ekkán hóbor abori neelile mottor taráttu de asé feçor mazé bát hozom no. Kiyá duniyar kut háñsarir mazé bisar de Háfez Ataullah sábe na tuli diye de. Noóile Lezauddina, Thúnkinna, Niyesolinga iín de hon gunot accíl. Hoçiyar hon decór iín añáráttu hóbor uddúa no accíl. Fatkuwar beng de asé, fatkuwar uore uiththíle mottor itará fatkuwar ate kinare ki asé, ki no sai de asé. Fatkuwar uottú uçí, uçí mottor de asé, tará duniyai baiban ói giyé goi. Honó uggúa aziya pablikore héça hon no zai, er ekkeda honó ekkeda. Itará honódin pablikolla buli ar ekkeda hotábattára no hoó. Tarár gá tará de asé boro kuala. Iín hodún koumor muúntu anaçi buli hoiyóre nam doon eriya. Endilla manúic iín de asé duniyat mazé no toón sa. Arkanot mazé hon torika loiyaré fonná foijjé hoói de no fari. Duniyat mazé háñsorot zedún asé, edún háñsorot de asé, itaráttu goli táikke Rohingyar koume de asé, engori jenosaid hádde, engori de asé, zalai de féledde, oinot mazé engori de asé, dóngco ódde. E babote itaráttu zora borabor báfa sinta nái. Noóile itará 810 bosór hodin aitté lamba zindigi no. 810 bosóror bútore honódin ekkeda tarár nizor kúci loiyaré ekkeda ham loiyaré muúntu, koumor muúntu ái no fare. Ziyán gorér híyanor mazé gól hár, ziyán gorér híyanor mazé gól hár, ziyán gorér híyanor mazé de asé surkutta dhéir bari haiwan gorí gorí zagói foré. Óre Lezauddin na Amerikar mazé de asé, mosótor mazé, Milawati mosótor mazé surkutta dhéir gura asé, engori buçú buçú zaiyóre fulit dhaikké ze, noóile yían mazé mari félaito falla. Ham ziyán goré híyanor mazé de asé bodnam baade honódin koume fosón goré de ham loiyaré tará háziri no fare. Aziya 810 bosór ófan. Itará tháiye dé mone mone añára beci elómdar, añára beci ham gorí Rohingyalla. Háfez Ataulla sábe duniyar mazé kut háñsarir mazé bisar tulí diyé. Hín tuáñra kessú goródde no, ó Lezauddin Thúnkuinna. Hín de asé tuáñra dhakkua bonódde, dhakkua, dhakkua. Bisar tulí diyé dé ezzone tuáñra de asé dhakkua, dhakkua bonódde. Dhakkua bonódde montor honó osubida noóito. Añárar koum hísabe dhakkua bonileyó de asé tuáñrare kobul hái loitam. Ziín niki pablik asé, pablikor andare de asé tuáñra hammán goittá, tuáñrar izzot, izzot óile táito. Honó hálotor mazé tuáñra de asé no, duniyar mazé namó no faiba, bodnam baade tuáñra de asé jahannam baade honódin gom nam de asé tuáñra zurai no faribá. Ki bisar tuáñr, bisar dehón lagilé motto tuáñrattú ali asorote Rohingyalla tuáñrattú feçer nuáre duwa. Tuáñrar hoçé freedom fighter, hoçé ki, hoçé ki de asé. Duniyaye bisar loi dile, óiye tuáñrar hono ezzon ezzon maramari no goijjó. Baade bisar goríya górot zaibo goi, kóça górot zaibo goi. Eçé maramari goillé tui ar dite aibi de né. Honó uggúa freedom fighter sára nalaikor fuain nalaik ókkol. Honó uggúa muúntu freedom fighter nái. Baade giyé de zobanat mazé tuáñrar fore zibá acá ummot goijjílam RSO buli hoitó, baade nobi sunna buli hoitó, hítara de asé tuáñra, tuáñra hítarare boltol diyaré de asé tuáñra uggúa cókticali goríba buli koumottú nila ekkán acá accíl. Añára híyalottú hoói fari tuáñra tuáñra bononna din, tuáñra tuáñra dhekká dhekki do din hoói fari beggúne no do de. Giyé de zobanar mazé 3 bosór agiya zibá niki RSO hoór nobi sunna guruf híbare de asé tuáñra bútore bútore de asé, túra mura biyasana asé, hotábattára hoiyaré de asé, honódin itará honó cókticali óiyaré de asé, ARSA ttú honó pawar gorí Mog Bormare honó dáfaibo ní. E córilot mazé yían guzoijjíl. Yá de asé tuáñra duniyar muúntu dhíkel óile agíla goi de ki, tuáñra háli badam. Allaye de asé tuáñrare zerú zerú banaibálla yían Allattú manúic óiye de yían turar gá turó buzó goi. Koume etóddin buijjíl de, RSO loiyaré de asé tuáñra bútore bútore ekkán ham goríyaré de asé, koumoré dahá bebálla yían de asé monor acá accíl. Yá Thúnkuinna boloitta uçá, thankiya. Hóde RSO zibá asé, nobi sunna guruf zibá asé, ARSA zibá asé, íba Allah hóde, tui hóde, itará tinúa guruf hódin Rohingyalla ham gorédde no. Eén hoiyaré duniyar mazé dhíkelal gorí hoói dile de. Tor funobóttu tui át gola diyódde yían onno for falla beça. Tor funobóttu tui át gola diyódde yían onno for falla. Eé? Etóddin de koumottú ekkán acá óile accíl. Itará bútore bútore RSO re cókticali goríyaré, honó dhákottu RSO re hóñçaiyaré ekkuaror mazé dec honó lefélaibó ní yían monot accíl. Añáráttu ARSA de RSO ki faiyé? Ze dec loi libaré híte, hítare ibá lagedde añáráttu. Yían óile monor acá accíl. Yíanottú de ate kinaré uddá nái uçú. Thúnkuinna, Lezauddinna. Há? Turar dóile na, nanda gour ókkol, nanda hási, hala hási hoóde na, hala hási hoóde manúic bela tuáñra. Ki goillá diya, ki loiyaré duñródde. Háiya corom sára gour ókkol. Thú gorí félai dógoi. Arkanolla ham gorór hoddin thú thú gorí félai dógoi. Rohingyalla ham goródde, bal goródde. Tuáñra dinottú din anaçi, ziín niki anaçi akol asé, híin loiyaré tuáñra koumor muúntu aiyóre házir ói. Beakkul ór, beakkul ókkol tuáñra. Há? Honó uggúa tuáñrattú átiyar faiti nái, kessú nái. Ki goríba de, duniyaye bisar loi dile, duniyaye bisar loi dile, hámaká bisar tuáñra decót ma gola dile, tuáñrattú átiyar faiti no laibo. Híinor ata hañsó dudda nái. Ziín asé, híinor ed asé. Fúnor tolar fat banor, goru sudar bang goru sud ókkol. Há? Hoótte, Thennin cíkaibou, baade kura bak dibou, kuñur gura bak karibou. Añár dec loite zaibou. Há? Feçiyar fán feçiya ókkol. Tuáñrar bafdadaye goijjé né uçá lidari.